Мы в эфире. Ассаламу алайкум массаьрга. Суьйре дика йойла шун. Могуш Ӏай, хӀун деш ду шадерш? Дала аьтто бойла, Дала вочунах лардойла. Дала мукъалахь хӀара хала мур кеста дӀабер бу вайн, Дала мукъалахь. Дукха хан ца йисана хӀинца. Дикане сатуьйсур ду вай. Кху вживую марханаш къобал дойла массеран а. Соьга яздинчарна а, телефон йиттинчарна а Дела реза хуьлда. Ас яздина сообщенеш а юха йоьшур ю ас, ответ лур ду шуна. Дела реза хуьлда шуна. Ва алайкум ассалам. Ва алайкум ассалам. Сагатдайта. Дела. Ца хаьа, цхьа хӀара аьлла. Кхин дийца хӀума ца хилча, хӀо чохь. Йо-йо чу вуьйлуш хӀо чохь. Ваха а хиъна. Шуьга цхьа конкретно дийца хаза хӀума ца хилча. ХӀун дуьйцур ду ма ца хаьа. Дела реза хуьлда массарна, Дела реза хуьлда. Дала диканиг дойла вайн. Дала диканиг дойла. ТӀаккха аренца тӀаьхьарчу хенахь, хӀокху цхьана баттахь, шина баттахь цхьацца хуьлуш долу хӀумаш а, хьажам хьожур вай. Накъосталла далучехь, ницкъ кхочучехь накъосталла дора. Просто хӀинца ас иза хӀокху чу а ваьлла, уже хӀокху балхахь волуш, и чу а ваьлла, и дийцича нийса ца хуьлура. Цундела шуьга кхин цхьа тӀаьхьарчу аренца хилла долу хӀуманаш ца дуьйцуш Ӏийна шуна со. Чуьркаш-м ю вайн хаза нехан санна. Иштта хӀуманаш ду-кх. Дала аьтту бойла шун. Дала аьтту бойла. Дала диканиг дойла вайн. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ХӀара бала кеста дӀабер бу. ХӀинца дукха хан ца йисана, Дала мукъалахь. Вовшийн тӀе а доьлхуш, вовшийн марзо а оьцуш, Ӏийр ду вай кеста, Дала мукъалахь. Цхьа жимма, цхьа жимма вай сатоьхча кхин. Как меня в Инстаграме найти? В Инстаграме у меня две страницы. Рабочая чисто страница isa.patriot и страница как просто так, для души, так сказать. Тоже английскими буквами тоже. Даймохк, нижнее подчёркивание, онлайн. Английскими буквами. Так, почему такси не работает? Именно частники разрешили, потом запретили. Я, честно говоря, сейчас не готов на этот вопрос ответить. ТӀаьхьо ваха хатта а хаьттина, хуур ду-кх вайна. Иштта хӀуманаш ду. Дала аьтту бойла массеран. Делахь, просто шу йо хьастагӀа язам йинера ас, хьастагӀа ду аьлча, селхана томар дуй, язам йинера ас. Марханаш къобал дойла-кх массеран. Кхо-диъ де-м дайла вайн, бакъдерг дийцича. Марханаш къобал дойла шу массеран. Самоизоляция кеста дӀаяларе саматуьйсур ду вай. Кеста дӀаяларе сатуьйсур ду. Дала диканиг дойла массарна. ДӀайой ас, юха сайн цхьа дийца хӀума хилча юха. Деношкахь юха чу вер ву, Дала мукъалахь. Метро чохь ву хазам. Метро чохь ву хазам ца хеза бая. Дала аьтту бойла шун. Так. Как можно получить пропуск, если организация попадает под 66-й указ главы. Если организация попадает под 66-й указ главы, по идее, вам и пропуск не нужен. Вас должны пропускать с этим удостоверением. Вот как-то так. Ӏадика йойла шу. Марша.